Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із доволі таки специфічного відео із нової Тевільжанки, де зараз працюють РДК і Легіон Свободи Росії. Там росіяни у шоці з того, що на їхню територію пробиваються бійці, і вони не можуть зрозуміти, як так сталося. Це просто. Смотрите, они уже из люков лезут. Из люков через канализацию. Улица Молодежная. Просто. Улиця Молодежная. Вилізли вони теж, до речі, по-молодежному. Вони спочатку проходили через кордон відкрито доволі. Ніхто їм особливо спротиву не чинив, але це теоретично може бути пов'язано із тим, що російські, як казав міністр оборони Британії Бен Уоллес, 97% російської армії зараз задіяно на території України, тому протидіяти якось проривам кордонів самої Російської Федерації доволі складно. Але як так склалося, яка мета і до чого це може призвести, поговорю детальніше з гостем у цій студії. На зв'язку зі мною Олексій Барановський, це представник політичного крила Легіону Свобода Росії. Пане Олексію, я вас вітаю у нашому ефірі. Доброго дня. Я би нашу розмову хотів почати з того, що бійці РДК та Легіону Свободи Росії своїм рішенням зайти зі зброєю в руках на територію Росії спалили усі мости, абсолютно. Дороги назад уже немає. І, мабуть, це ж розуміють і ті росіяни, які зараз перебувають на території Росії. Як вони до цього ставляться? Знаете, главная эмоция, которую мы слышим, видим от мирных жителей России на территории, собственно, Белгородской области, это удивление. Потому что люди настолько привыкли к единовластию, к тому, что Путин там царь и бог, и вдруг появились какие-то люди, и не просто люди, а которые вооружены, которые бросают вызов этой власти. И главная эмоция — это удивление. Неужели такие времена наступили? И это, в общем-то, хорошая эмоция, потому что другой фидбэк, который мы получаем, это разрываются просто чат-боты от заявок, желающих присоединиться и к Легиону, и к РДК. Среди них, конечно, могут быть и засланные агенты, поэтому проверки очень тщательные, но в любом случае это просто сотни энтузиастов, которые хотят принять участие в этой революции. Угу. А от що далі? Якщо ми назвемо умовно те, що зараз відбувається, розвідкою боєм, такою специфічною доволі, то зараз світові аналітики говорять про те, що у Кремлі не знають, як на це реагувати від слова «взагалі». І ваші військові фактично вільно проходять через кордон Росії. Чи є там спротив, наприклад, і які цілі надалі? Знаете, зато мы знаем, как правильно Кремлю реагировать. Пускай подписывают капитуляцию, и тогда у Путина будет комфортная камера в Гаагском трибунале. Ну, а если не подпишут трибунал, значит, капитуляцию, тогда в трибунал придется ему уже арестовывать и ехать. Это план максимум. Ну, собственно, какая задача? Это план максимум, план минимум — отвлекать силы вооруженные Российской Федерации с других участков фронта, перегруппировки уже фиксируются определенные, ну и создавать демилитаризованную зону. Вот сейчас порядка 10 километров от границы уже находится в такой серой зоне, частично под контролем, значит, сил освобождения. 10 километров — это уже дальность выстрела танка. То есть из танков они, допустим, с той территории уже не могут стрелять по Украине. 40 километров задача следующая — это дальность удара, значит, градов. То есть вот демилитаризованная зона должна быть минимум 40 километров. Ну, то есть есть задачи разные. Есть военные задачи, есть политические задачи, есть план А, план Б. То есть, ну, ситуация на самом деле будет развиваться дальше, и что сможем, то и сделаем. Якщо ми на одну секунду продовжимо якраз тему саме військових цілей, які зараз стоять, то для просування вперед потрібна і підтримка артилерії, і підтримка авіації у тому числі. Якщо говорити за умову, до прикладу, коли ми беремо ситуацію, що росіяни все ж якось на це, російське військово-політичне керівництво на це якось відреагує. Але тут є нюанс з тим, що західні союзники і партнери, вони проти того, щоб їхнє озброєння використовувалось на території Росії. Виходить така заплутана ситуація, щонайменше. Ну, ситуація не то, щоб запутана, вона динамічно розвиваючись. Во-первых, много перетрофейних техніки, оружия
Что-то потеряли в боях под Бахмутом украинские силы, что-то мы легиона отбил уже в ходе наступления на Белгородскую область. Это достаточно распространенное на самом деле явление, когда техника переходит из рук в руки. Мы видели неоднократно, как перекрашивается российская символика, ну и так далее. Ну, европейские партнеры, они любят выражать озабоченность. Причем в некоторых случаях они не по поводу, не по нужным поводам выражают излишнюю озабоченность. Но ситуация будет развиваться. Пока что это все-таки война достаточно, можно сказать, такая, знаете, партизанскими методами. Тут до поддержки авиации, наверное, еще рано. Но если захватим военный аэродром, то будут у нас и трофейные самолеты тоже. Все впереди. И есть даже люди, которые умеют на них летать? Ну, вы знаете, заявки на вступление в «Легион» есть и от кадровых военных. Среди них есть специалисты разных уровней. А по мере продвижения, значит, вглубь России, по мере расширения этого восстания, появятся там и летчики, и более специалисты тонких дел. Потому что далеко не монолитна армия, конечно... Речь пока что не идет о том, что целые там полки поворачивают штыки против Кремля, но идеи такие уже в армейских кругах России циркулируют, потому что они видят, что это уже все серьезно, и у повстанцев есть реальная сила.